Esta familia de monos no puede cometer ningún error, porque bajo ese árbol hay un leopardo hambriento babeando. Miren, la madre espera al otro lado, y el padre toma su mano, enrolla la cola en una rama y forma un puente con su cuerpo. El más pequeño salta sin miedo y logra cruzar. La abuela, sin mucha fuerza, es sostenida por su hijo, mientras la madre la toma desde el otro lado y la ayuda a cruzar. Pero la cola del padre tiembla. Llegó a su límite. Tienen que cruzar rápido. La segunda hija llega tarde, duda por miedo y finalmente salta. Al aterrizar, la cola del padre pierde fuerza y el puente se rompe. Ahora el hijo mayor queda solo. El puente desapareció y la situación parece desesperada. Justo entonces, este mono empieza a sacudir el árbol. El leopardo que miraba no puede creerlo.